Kamoe bak gampông Dayah Tuha na kamoe adakan majlis taklim. Di celah-celah majlis taklim na kamoe tambah bacut teuk adalah meurukon. Uroe nyoe Abi ka na sorotan, ka geupeugah nyan aurat. Han geubi pakèk mic, nyan han geubi pakèk mic, ka ék geumeusu. Nyang peureulèe kamoe tanyong Abi, peue nyan nyoe aurat? Memang meunyoe nyoe kamoe bubar. Meunyoe nyang meurukon nyan ureuëng tuha, sabe keudroe-droe geujamaah pih jamaah ureuëng inong, hana ureuëng agam nyang hadir inan, nyan hana peue, silakan lanjutkan. Tapi meunyoe nyang meurukon ureuëng inong tapeutonton bak ureuëng agam nyang laén, nyang ureuëng inan lam kawan nyan na nyang kon mahram, memang hana geubenarkan lam agama. Jadi teuntang masalah aurat, nyan memang na khilaf lam kitab, na nyang peugah tu ureuëng inong aurat, na nyang peugah kon. Cuma keugiatan meurukon nyan takalon ilèe kiban kondisi jih. Meunyoe kondisi jih teumpat bercampur baur dan suara mic pih keuras deuh meusaboh nyan, nyan mantong tapeurbaiki. Ha, di inoe peugöt acara tatôb abéh hanjeuet cit, kadang na seumangat droe cit keu ureuëng gampông. Jadi peugöt majlis khusus ureuëng inong, meurukon sabe keudroe-droe. Bèk tapeugöt di panggong geunonton lé ureuëng-ureuëng nyang agam laén.